Lo que uno descubre ya en estas épocas es que la poesía es un trabajo donde participa de manera equilibrada la emoción y la razón, las pasiones y el modo racional de refinar esas pasiones, y las pasiones el modo delicado para quitarle los excesos a la razón. Ese gran equilibrio entre razón y sentimiento, entre razón y pasión, constituye el hacer poético, y por lo tanto eso no podría darse de un modo espontáneo. Poesía es finalmente lograr trabajar de manera lírica toda una serie de experiencias que se retraten y se tengan de una sociedad en general, una serie de experiencias que viva el poeta como tal. Poesía es encontrar belleza en esas cosas que a veces son muy cotidianas, ¿no? Pero ¿cómo se encuentra esa belleza? Precisamente construyéndola, con el lenguaje, con un estilo. La historia de la poesía de Cali está ligada básicamente a la historia de la región vallecaucana. Esta es una poesía que finalizando el siglo XIX y comenzando el siglo XX se ocupa básicamente de situar el paisaje como un centro fundamental que nos otorga identidad, y nuestros poetas se dedicaron a cantarle al paisaje como un elemento constitutivo de lo que podría ser el distintivo de la región vallecaucana. Cali, pues desde luego era un villorrio, era una pequeña aldea, por lo tanto el peso de la dimensión rural, el peso de la fuerza rural era determinante en esta poesía. Muy vinculados al establecimiento, que ocupaban cargos públicos, que tenían un vínculo estrecho con las relaciones políticas de la administración del Estado y formaban parte de las élites locales. Por consiguiente, todavía no se puede pensar en la construcción de un campo intelectual autónomo. Mi pecado se hace carne en tus caderas y se hace lácteo ante las cumbres de tus senos. Se hace suicida en la abundancia de tu pelo y se consume en lo exquisito de tus piernas. Mi pecado tiene un nombre y es el tuyo, mas yo no habré de pronunciarlo en estas líneas. Hoy mi pecado quiere hacerse poesía para escribirse en la tersura de tus muslos. Mi pecado se hace lava ante tu vientre y me castiga en ciertas noches de silencio. Este pecado ansía untarse de tu cuerpo y hacerse puro en la inocencia que te envuelve. Mi pecado se consume en tus ausencias y se hace carne en la amplitud de tus caderas. Este pecado está dejándome sin fuerzas y lo más triste es que hasta hoy no te das cuenta. Detrás de todo este fenómeno de la violencia hay un saqueo real de la vida, digamos, del campo y de la entrega de las propiedades y de los territorios de los campesinos a grandes terratenientes. Ese fue el fenómeno que se produjo. Los poetas de los primeros 50 años, afiliados básicamente en el Valle del Cauca al Partido Conservador, hicieron caso omiso de ese fenómeno de la violencia, siguieron cantándole al paisaje, cantándole de manera hedonista a la naturaleza, a los amaneceres y a los atardeceres, como si no estuviera pasando absolutamente nada en el Valle del Cauca, como si la modernización y los trenes y las vías férreas y las carreteras no hubieran modificado el paisaje, no hubieran alterado el paisaje, y como si el fenómeno de la violencia no existiera. Entonces ahí es donde el nadaísmo aparece como una reacción desenfadada, iconoclasta, transgresora frente a una poesía acartonada, sometida en el país al olvido, digamos, de alguna manera, a la negación de lo que le sucedía a la sociedad colombiana, y entonces los nadaístas se levantan en armas, digo en almas, básicamente. De alguna manera los nadaístas tienen un origen místico, tienen un origen religioso, tienen una especie de sublevación católica de la que no se pudieron liberar. Su gran líder, Gonzalo Arango, poeta de
de Andes, de un pueblo de Medellín, también tiene un origen católico a tal extremo que su última campaña, que antes de que muriera, cuando lo atropella un vehículo, se venía a predicar el Sermón de la Montaña y se ha vuelto un hombre místico y religioso. Darío Lemus y todo este grupo de Medellín pasan al olvido. Como el viento. Se eleva el pájaro en cielo tenebroso e implicado, mansalva el grito del hombre con puño cerrado. Golpea la calle la mórbida visión perdida, secas pasiones ardieron en la izquierda. Gira la mano en torno suyo, violento el grito al viento hendido, rompe el silencio impuesto en mármoles lisos sin sentido. Soy el que embiste con furia el cuadro amargo, soy el que dirige fuego en chimenea, soy el que guía el barco. Una humareda blanca y tendida se expande en un cielo tenebroso y azul. Se oye el bramido del trueno lejano, la tormenta se acerca. Cae el pesado toro en la calle, banderillas bailan risueñas en el cielo. Victorioso estandarte que resuena en el viento, aplausos continuos sobre la asta mustia del rojo teñido infame ante el sol. El viril último suspiro sobre su tierra perdida, sus ojos tierra mala vida. Lágrimas de ojos abiertos que exigen venganza, no solo el bramido ahora viene del muerto. Se eleva la muchedumbre enardecida por el dolor del paso del tiempo, sus hijos y sus nietos son el motor de la avalancha que se avecina. El viento llora por donde ha corrido, empuña la bandera del sol nacido, inquebrantable empeño se ciñe en su ceño por los oprimidos y por sus sueños. Entre banal cárcel el fuego se ha encendido, pues lo blanco de moho y lodo se ha tupido. No son más que palabras de un enardecido, agarra la bandera y vente conmigo. La ciudad, en las cosas que uno vive, esta ciudad incita a muchas cosas. Es una ciudad capaz de incitar por lo que nos conocen en el resto del país, que es la rumba, pero también incita tiene esa lejana evocación del mar por estar cerca, pues así haya una cordillera que la separe del Océano Pacífico. Esa brisa que llega en las tardes le hace recordar a uno que el mar está en cierto modo cerca de aquí. Es una ciudad que en lo personal, que en las mañanas uno se levanta y pese a toda la problemática que tiene, salir a la calle y sentir esa humedad que está en la mañana, lo llena a uno de esperanzas, como de sentir que va a ser un excelente día, sino el mejor. Que uno pueda decir que hay un proyecto de manera efectiva, una política cultural en el Valle del Cauca, siempre ha adolecido de eso. Ha existido más bien una perspectiva patrimonialista, una concepción de mecenazgo, una idea de que la cultura es algo que hay que apoyar como para hacerle un favor a todos esos desarraigados y errabundos e irredentos hombres de la cultura, entre ellos los poetas. Pero no hay una dinámica de publicaciones, no hay una industria editorial que esté atenta, digamos, a la producción literaria local y regional. Si no es por el proyecto de las universidades, no es posible tener, digamos, una proyección efectivamente literaria, y por la organización de talleres y de espacios de encuentro y de alguna manera de diálogo que los grupos autónomamente construyen. En Cali gusta bastante la poesía, gusta bastante, hay varios eventos poéticos, aunque debería haber más eventos relacionados con la poesía, ¿no? Porque gusta mucho la poesía, aquí en Cali gusta demasiado. Contó el viejo marinero, el mar tuvo una cueva, todas las noches con las finas láminas del aire y el destello de alfileres en la arena, salía de ella una mujer esbelta como la llama de la hoguera, de senos como cántaros de coco y negra como la brea, recorría las calles del puerto de Machala en busca de hombres infieles y se hacía amar por ellos en el muelle donde el mar humedece la madera. Ninguna mujer en Machala conservó el marido. Solo de tanto en tanto aparecían chiquillos venidos del mar y del olvido. Los hombres jamás volvieron. Dicen que están en el mar como los peces y los muchachos conversan con ellos y les dicen padres en el mercado cuando los venden. El poeta no
describe una silla, él nos muestra una silla. La poesía como tal viene a servir a la sociedad humana, a las personas y a los que leen la poesía como tal, de instrumento para vivir y revivir elementos casuales, elementos extraordinarios, historias épicas, de tragedia, etcétera, etcétera. Toda una serie de elementos retratados y que se pueden revivir y vivir a través de la poesía. La tradición había dicho que la poesía era el resultado de una inspiración, de tal manera que a los poetas se les ofrecía dos calificativos. Por un lado, se les otorgaba la condición de la genialidad, de ser unos seres tocados por los dioses, ser unos seres, privilegiados porque eran escogidos y seleccionados por las musas y tenían un diálogo con la divinidad, conversaban con el numen, estos genios. Y el otro calificativo, unos personajes medio locos, corridos de la teja, chifloretos que andan por el mundo tergiversándolo todo. Esa es una postura muy particular, una fórmula no hay. O sea, a nosotros nos dicen un taller de poesía, pero en ese taller hay unas pautas, pero no significa que el que tome un taller de poesía vaya el día de mañana a hacerlo. Porque yo pienso que eso es como un don, sí, hay escuelas de técnica vocal, pero si la persona realmente no tiene, su voz no le ayuda para cantar, por más técnica que tenga, nunca lo va a poder hacer. Entonces, que haya una fórmula, no, yo pienso que eso es de esas cosas naturales que vienen con cada persona. Creo que la poesía no se aprende ni se enseña. Inclusive tuve una profesora cubana que nos enseñaba, entre comillas, a escribir poesía. Pero no creo que se enseñe, eso es algo que nos nace del corazón. Es como si alguien nos estuviera dictando lo que tuviéramos que escribir. Y ella nos enseñaba así, pero yo lo escribía asá. Tener un alma libre, tener todos los sentidos dispuestos a entender de lo que se quiere tratar de retratar con la poesía y sobre todo ser muy sensible a cualquier situación. Siento envidia del sol que te calienta, del agua que te baña en las mañanas, de las lágrimas que fluyen de tus ojos, del fuego cuando quema tus entrañas. También envidio la brisa que te toca, la lluvia que ansiosa te acaricia, la hierba en la que a veces tú reposas, al arco iris porque le admiras. Siento envidia del agua que te moja, del viento que al soplar tu cuerpo roza, de la estrella brillante que te mira y hasta del frío que tus huesos cala. Cruel envidia que corroe mis entrañas, vil envidia de los ojos que te miran, de la lejana juventud que extrañas, del diáfano aire porque le respiras. Envidio hasta el suelo que tú pisas, la oración que un día te despira. Lo confieso, envidio intensamente al sepulcro que mañana te reciba.